Dinner. Okay. Ang pinakahilo, maoy akong unahon og hatag. Ha? Og siya mao si Dimdim. Ngali Dimdim. Here Dimdim na. Dim ni ara Dim. Uy, asa ikaw? Here. Okay, good boy. Sunod, si Wako Wako. Buotan kay Wako Wako, bye. Okay. Sunod, si Pangit. Okay ni, ang daghan. Siyempre, kang tanggol. Of course. Kang tanggol. No? Tanggol? Good boy. Very good. Natuto na gid ka tanggol, ha? Okay. Okay na. Very good.